Escutons la flamme au barré,
Organiser le feu. C'est jagleel à uniquement notre commissaire Famara Mané moo tax ñu organiser feu bi tey donc ñu ngi ñëw ubbi feu bi dañ koy bàyyi d'abord moom commissaire moom mooy njëkk a tijji feu bi avec ses invités ensuite ñu bàyyi les éclaireurs, les scouts et les invités ñu commencer feu bi commissaire vous avez la parole. Éclaireuse du Sénégal, commissaire Famara Mané. 84-2006. Donc pour ceux qui ne me connaissent pas, je suis le commissaire des éclaireuses et éclaireurs de Kolda. C'est vrai que en 84, quand je venais au collège, oui, voilà, c'est une occasion. En 84, quand je venais, j'étais au collège. J'ai trouvé le mouvement des éclaireurs presque mort. Donc, depuis 84, j'ai œuvré à relancer le mouvement des éclaireuses et éclaireurs ici à Kolda. Heureusement, avec mes premiers éclaireurs, dont chef Tidjane Tamba que voici. C'est vraiment une coïncidence. Donc c'est avec ces jeunes que j'ai démarré. Imaginez de 84, vous n'étiez pas encore né. Jusqu'en 2006, que j'ai été remplacé par commissaire Tamsi. Donc beaucoup de générations sont passées dans mes mains. Et c'est moi qui ai construit la maison des éclaireurs que vous voyez. Donc c'est un souvenir. Le mouvement est une grande école que vous ne retrouverez nulle part que chez les éclaireurs et les scouts.
lancé un mouvement d'éducation qui forme des jeunes filles et des jeunes garçons à servir de façon loyale leur pays. Pour votre information, quand vous prêtez serment, votre promesse, vous levez les 3 doigts pour dire « Je m'engage sur mon honneur devant mes frères et sœurs de servir mon pays, d'obéir à la loi Sout et de rendre service en toute occasion. » Malheureusement, vous n'avez pas encore eu la chance de faire des promesses, pour certains, la majorité d'ailleurs. Mais quand vous promettez, c'est le discours que vous devez tenir. Donc aujourd'hui, je suis très honoré que ce feu de camp soit organisé à mon honneur. Seul le travail paye. J'ai été maçon, j'ai été professeur. Aujourd'hui, je suis dans le gouvernement du président Bassirou Diomaye Faye en tant que président de la Sodagri. Donc, seul le travail paye. Uniquement ça. L'éclaireur ne triche pas. L'éclaireur sait obéir. L'éclaireur est respectueux et courtois des biens d'autrui. Donc, ce sont ces règles qu'on attend de vous. Aujourd'hui, c'est une fierté de voir que malgré que j'ai quitté, c'est vrai qu'on dit éclaireur une fois, éclaireur pour toujours, on ne quitte jamais. Mais je suis ravi que la relève soit assurée. Chers responsables, vous avez tous nos encouragements et tous nos soutiens. Nous avons tout fait pour que le mouvement des éclaireurs et des scouts ne meure pas dans nos mains. Donc c'est de ça également qu'on attend de vous, que le mouvement des éclaireurs ne meure pas dans vos mains, que vous transmettez ce flambeau à d'autres générations pour que le mouvement-là puisse exister à jamais. Pour que d'autres générations puissent profiter de cette éducation qui est assez noble et que nous retrouvons nulle part. Donc je vous remercie et je souhaite à tout le monde vraiment un bon feu de camp, mais je ne vais pas me retirer sans donner la parole à Chef Tidiane Tamba qui a effectué le déplacement pour pouvoir venir assister à cette rencontre. Chef. Éclaireur toujours? Éclaireur toujours? Ah, vous êtes bon. Je suis très fier de vous. Et vous devez savoir que c'est avec beaucoup d'émotion que je participe à ce feu de camp. Et l'émotion est double aussi, puisque ce feu de camp est dédié à notre chef à tous, chef Famara Mané. On avait votre âge quand on intégrait ce mouvement des éclaireuses et des éclaireurs du Sénégal. Et il a raison. C'est la plus grande école de vie que vous aurez pu avoir l'opportunité de participer. Ce mouvement nous a formés, nous, notre génération. Ce mouvement nous a encadrés. Ce mouvement nous a vraiment permis d'avoir toutes les valeurs qu'il faut
pour servir son prochain, pour servir son pays, pour servir sa cité, son quartier. Si vous voyez, Famara a aidé toute une belle génération à pouvoir se maîtriser, se contenir, mais de se donner pour sa communauté. Et pour ça, on va tous faire un doigt, 2 doigts, 3 doigts, 4 doigts, 5 doigts. Et quand on est content, on fait avec les pieds. Éclaireur, vous êtes choc. Vraiment, vous êtes choc. Je vais vous inviter. Je vais vous inviter à prendre soin de vous. Prenez soin de vous. Vous êtes ce qui est le plus beau sur terre que Dieu a créé, l'être humain. Prenez soin de vous. La meilleure manière de prendre soin de soi, c'est d'être propre d'abord. Dans son corps, dans son habillement et dans son comportement vis-à-vis d'abord de sa propre famille. Puisque si on n'est pas propre avec sa propre famille, on ne va pas être propre avec son voisin. Et si on n'est pas propre avec son voisin, on ne peut pas être propre avec son quartier, on ne peut pas être propre avec sa communauté. Est-ce que vous m'entendez? Je vais lancer un message à toutes les filles. Les filles, est-ce que vous m'entendez? Vous êtes les éclaireuses, vous êtes l'avenir de ce pays. La femme joue un rôle important dans la société. Alors battez-vous à être les fers de lance. Soyez les meilleurs. Ne soyez pas bons, soyez les meilleurs. Vous devez être les meilleurs puisqu'on est arrivé à une génération où il faut être les meilleurs. Les jeunes garçons, est-ce que les garçons sont là? Les éclaireurs sont là? Oui! Alors je vais vous demander un service. Protégez les filles. Vous voyez comme ces 2 doigts là. Vous devez être ça et les filles doivent être là. Puisque vous devez les protéger partout. Protégez-les en tant que vos sœurs, protégez-les en tant que vos mères, protégez-les en tant que vos épouses. Quand un garçon ne sait pas protéger une femme, un garçon ne peut pas protéger une société. Est-ce que c'est clair? Chef Famara Gatchengalam. Vraiment, moi j'ai tenu à être là. Quand j'ai vu l'affiche, j'ai dit je serai là. Continuez à vous mobiliser, continuez à inviter les gens à venir. Vous savez, moi je comprends pourquoi il y a beaucoup de débauches, beaucoup de problèmes maintenant dans la société. C'est que peu de jeunes adhèrent au mouvement des éclaireurs et des éclaireuses du Sénégal. Parce que nous, on n'avait pas le temps de fumer de la cigarette, on n'avait pas le temps de boire de l'alcool quelque part, on n'avait pas le temps de faire de la débauche, puisque tous les week-ends, on était avec ces messieurs-là, qui nous encadrent. Et ça, on a eu cette chance-là. Et vous aussi, vous avez de la chance de rejoindre cette famille-là. Et c'est ces valeurs qu'il a, c'est ces mêmes valeurs qu'il a en politique. Et c'est important. Le parti dans lequel il est, c'est les valeurs qui sont demandées. Et heureusement que Chef Famara a pu passer par le mouvement. Heureusement que Chef Famara a pu former des générations et des générations. Vraiment, moi, je suis très fier de vous. Considérez-moi comme l'un de vous, l'un des vôtres. N'hésitez pas, Chef Famara est là. Si vous organisez quoi que ce soit, j'ai bien dit quoi que ce soit, dites à Chef Famara, Wol du Tidjane. Tidjane Tamba fait partie des éclaireuses et des éclaireurs du Sénégal. J'ai été formé ici. Toute ma société, tout ce que j'ai quand Tidjane est social, c'est ce mouvement-là qui m'a formé. Il m'a appris à pardonner, il m'a appris à m'investir, il m'a appris à tolérer l'autre. On a tout fait. Vraiment, chef, c'est un mérite. Que vraiment, on doit le faire à des grands hommes. Et je suis très content. Content à trop. Éclaireur toujours. Mais bien, c'est grave ça, moi je vais rentrer. Chef, notre génération était plus choc. Nous, on était plus choc. Nous, on nous entendait jusqu'à quartier Bouna. Éclaireur toujours. Bon, c'est ça que vous avez dans le ventre. La ilaha illallah. Éclaireur toujours.
contre la haine. Bravo. Limbo,